Spiritus Sancti Deus, per
omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio epistolae beati Pauli apostoli ad Colossenses. Patres, si consur existis cum Christo, pesosum sunt verite, ubi Christus est in extera debitis erens. Pesosum sapide, nonque superperam. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Frequentia sancti evangelii secundum Matteum. Gloria tibi Domine. Vespere audem sabbati, velu cecit in prima sabbati, enim Maria Magdalene et altera Maria videre sepulcrum, et excedere modus factos est magnus. Angelus enim Domini descendit in cielo, et accedens revolvit lapidem et sedebat super eum. Erat audem aspectus eius sicut. Thank you.
fortissimum nocte gloriosius predicare, cum Paschal Mass omnem mollatus est Christus. Ipse in verbos est agnus, via absolit peccata mundi. Qui mortem nostram moriendo resurrexit, et vitam resurgendo reparat. Et ide, cum angelis et alcat,
secula seculorum.
vita cum divina trenia in unitate Spiritus et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Ite missa est, alleluia, alleluia. Regina Cielo.